Che è fedele Dans ton moment de joie, nel momento della tua gioia, dans ton moment de triste, nel momento che tu sei triste, il est toujours avec toi. è sempre con te. Tu as l'argent, Hai soldi? tu peines l'argent, Non hai soldi? Dieu est avec toi. Dio è sempre con te. Tu ne fais une erreur, Hai sbagliato? tu ne pas faire une erreur. Non hai sbagliato? Dieu est avec toi. Dio è con te. À cause de ça, nous disons Dieu est fidèle. E per questo noi diciamo che Dio è fedele. Dieu lui rappelle toi. Dio ti ricorda di te. Il n'a pas oublié toi. Dio non ti dimentica di te. Combien de fois nous arrivons à oublier beaucoup de choses? Quante volte noi dimentichiamo le cose? Et dans une personne, ils ont oublié leurs propres enfants dans le tout. Alcune persone hanno dimenticato i loro propri figli. Et dans une personne, ils ont oublié de leurs enfants manger. Alcune persone hanno dimenticato di dare cibo ai loro figli da mangiare. Et dans une personne, ils ont oublié le travail. Alcune Ça persone hanno facile. dimenticato di lavorare. Ça nous content qu'on a oublié. Hein? Non è vero? Hein? La Bible dit à nous, Dieu, La Bibbia ci dice Dio il rappelle nous, ci ricorda di noi, il connaît nous. ci conosce. Zacharie veut dire Dieu, il rappelle toi. Zaccaria dice Dio ti ricorda di te. Verset 1er. Il versetto primo, Le 8e mois, la seconde année de Darius, nell'8° mese del secondo anno di Dario, la parole de l'Éternel fut adressée à Zacharie. la parola dell'Eterno fu rivolta a Zaccaria. Verset 2 lui dit, Versetto 2 dice, en ces mots, l'Éternel a été très irrité contre vos pères. l'Eterno è stato grandemente adirato con il vostro padre. Avec qui ça là, il finit irrité? Con chi ha irritato Dio? Avec qui ça là? Con chi? Avec qui ça là? Con chi ha irritato? Moi, habite en eux. Non vi sento. La Bible dit à l'Éternel, Dieu lui dit, mon trop irrité avec Toban papa. Con i tuoi padri. C'est-à-dire, il n'est pas irrité avec moi. Non è irritato con me, Il est en colère avec mon papa. è irritato con mio padre. Il n'est pas en colère avec toi. Non è irritato con te, Il est en colère avec ton papa. è irritato con tuo padre. Qui fait? Perché? Parce qu'il fait ce qu'il a envie. Perché ha fatto quello che voleva fare. Il n'amène toi dans un chemin qui n'est pas bizarre. Ti ha portato una strada che non deve portarti. Il enseigne toi une tradition, une coutume qui n'est pas bizarre. Ti ha insegnato delle tradizioni, del costume che non devi insegnarti. Il pas enseigne toi la parole de Dieu. Non ti ha insegnato la parola di Dio. Il pas enseigne toi la crainte de Dieu. Non ti ha insegnato il timore di Dio. Il pas enseigne toi la présence de Dieu. Non ti ha insegnato la presenza di Dio. Il pas connaît lui-même. Neanche lui stesso non ha saputo di questa Parce que cosa. son papa pas fin montrer Perché lui. suo padre, lui stesso, non ha imparato. Donc nous devons ça. Questo è il mio dovere. Si tu es un papa, Se tu sei un padre, pas les yeux irrités avec toi. non lascia che Dio ti irrita con te. Tu as besoin d'enseigner aux enfants Tu devi insegnare ai tuoi qu'il figli y a un Dieu dans le ciel. che c'è un Dio nel cielo. Nous pas trouve lui. Noi ne abbiamo visto Beaucoup de monde prend lui in giro. tante persone che lo prendono in giro. De te moquer Loro prendono in giro lo parce qu'ils prendono n'ont pas trouvé lui. perché loro non lo vedono. Mais ça pas veut dire que Dieu n'est pas là. Questo non vuol dire che Dio non esiste, Que non è Dieu qui. pas existe. Che Dio non esiste. Dieu lui existe. Dio Dieu esiste. lui vivant. Dio è vivente. Dieu lui omniprésent. Dio è onnipresente. Dieu qui organise tout man quelque chose. Dio che organizza ogni Dieu cosa. qui donne moi tout quelque chose. È Dio che dammi ogni cosa Dans la terre, sulla terra. pena non Non c'è nessuno qui l'homme, che l'uomo, lui est non, che quello che ha, de lui-même. di lui stesso. Tout quelque chose, Ogni cosa Dieu fin donne toi. Dio ti ha dato. Te délamer, te Le tue délipier, due mani, i due piedi. te la vie, Dieu fin donne La tua toi. vita Dio ti ha dato. Dieu n'est pas irrité contre toi. Dio non è irritato con te. Dieu est irrité avec ton papa. Dio è irritato con tuo padre. Parce qu'il n'est pas enseigne nous. Perché lui non ti ha Il insegnato. n'est pas quello che enseigne moi. non ti ha insegnato. Il dit, Dici, Dieu dit à Zacharie, Zaccaria. dis à eux. Dirlo. C'est-à-dire, il ne peut pas dire mon papa, il peut dire mes enfants. Non sta dicendo ai padri, ma sta dicendo ai figli. Vous êtes enfants, bon Dieu, Vostri figli di Dio. il peut dire aux autres, revenez à moi. Dici, ritornate a me. Revenez contre moi. Ritornate a me. Dit l'Éternel désormais, Dice l'Eterno degli et je eserciti. reviendrai à vous. E tornate a me. Si nous pouvons aller contre lui, Se noi andiamo da lui,
li puvin kot nous. Lui ci tornerà verso di noi. Si nous cherchons lui, Se noi lo cerchiamo, li pour cherche nous. ci cercherà. Quand nous causons avec lui, Quando noi parliamo con il lui, pour cause avec nous. lui parlerà con noi. Quand nous approchons avec lui, Quando avviciniamo a lui, il approche avec nous. lui si avvicina a noi. Beaucoup de fois, Tante volte arrivé, succede qui nous parlons de bouger, che noi non vogliamo nous muoverci, attendons Dieu bouger. ma noi aspettiamo che Dio si muova Dieu con dit à noi. faire premier pas, Dio dice, fa il primo passo tu, mais pour faire le reste. io farò il resto. Il dit, pas vin kumato papa. Dice, non vedi come vostri padri. Verset 4, il dit, pas Verset vin 4. kumato papa. Dice, non vedi come vostri padri. Si une quelque chose peut ressembler envers ton papa, Se qualcosa che assomiglia a tuo padre, si tu as une nature qui te est qui ne sortit depuis dans ton papa, qualche natura che è uscita da tuo padre, si tu as une tradition qui te tient dans ton papa, tient dans ton et dans lui, qualche traduzione che tuo padre ha e che tu ce l'hai adesso, il est capable d'une bénédiction, tu puoi essere anche una il est benedizione, capable d'une malédiction. può essere anche una maledizione, Pas vin comme Ali, ma non vieni come lui, pas vin comme Ali. non vieni come lui. Il dit, votre papa, nous papa, Il vostro padre, il nostro padre, qui tu peux faire? Tu peux faire un mauvais chemin. loro cosa facevano? Le cattive strade. Mais avec nous, il peut dire, détournez-vous de vos mauvaises voies. Ma sta dicendo a noi, girate verso le vostre cattive Mauvais strade. chemin, il est là devant toi. Le cattive strade sono davanti a te. Il y a 10 mauvais chemins. Sono 10 cattive strade. Il y a un seul bon chemin. C'è solo una buona strada. 10 mauvais chemins, 10 cattive il est strade ouvert è aperto par ton conseil, con i tuoi par consigli, tes pensées, con i tuoi par pensieri, conseil de l'homme. con il consiglio dell'uomo, Mais Dieu il y a un seul chemin, ma Dio ha solo una strada, conseillé par le Saint-Esprit. consigliato con lo Il Spirito est le Santo. meilleur chemin. È il migliore Quand tu strada. marches là-dedans, Dieu lui Quando honore tu toi. cammini dentro questa strada, Dio ti onora Et Dieu lui honoré par toi. e Dio onora per te. Quand tu marches dans un mauvais chemin, Quando tu cammini una cattiva strada, le diable est honoré. il diavolo è onorato, Mais quand tu marches dans un bon chemin, ma quando tu cammini una buona strada, Dieu lui honoré. Dio ti onora. Souvent des fois, Spesso nous ne rendons compte non ci rendiamo conto. quand nous marchons avec le Seigneur. Quando noi camminiamo con il Signore, Dieu est fier de nous. Dio è orgoglioso Dieu di est noi. content. Dio ama. La Bible dit, La Bibbia ci dice, Dieu quand il trouve Job, Dio quando ha visto il Giobbe, dit à Satan, dice Satana, guette mes enfants, guarda il mio figlio, comment les intégrer, quanto è integrato, comment les juste, quanto è giusto, comment les peut marcher dans mon bon quando sta voie. camminando nella M'ont buona honoré strada. par sa Io présence. sono onorato dalla sua M'ont presenza, honoré par sa action. io sono onorato dalla sua M'ont azione, honoré par ce qu'il peut faire. io sono onorato da quello che lui sta facendo. Dieu peut attendre nous, Dio sta aspettando marche dans un bon chemin affinché noi camminiamo in pour buona lui strada, honorer. affinché lui sia Si onorato. nous marchons dans mauvais chemin, Se noi camminiamo cattive Dieu strade, est déshonoré. Dio è disonorato. Et surtout quand du monde trouve nous, E spesso quando gli uomini ci les mondes vedono, quand trouve nous, quando il mondo ci nous peut vedono, agir mal, che stiamo noi agendo male, nous peut agir mal, noi stiamo agendo nous peut male, vivre mal. vivendo male, Dieu est déshonoré par ça. Dio è disonorato per questa Donc, azione. Dieu peut dire nous, Dio sta dicendo a noi, nous ne pouvons pas faire il erreur. nostro padre ha sbagliato. Dieu peut permettre nous, Dio sta permettendo nous ne pas adesso tomber dans la même erreur qu'il ne peut pas faire. affinché noi non cadiamo negli stessi errori Nous dei ne pas nostri faire padri, exactement ce qu'il peut faire. che noi non facciamo esattamente quello che lui sta facendo. Beaucoup de bonnes personnes pensaient, Tante persone ah, mon pensano, papa, pas tu peux servir Dieu. mio padre non ha usato Dio, Lui, tu peux servir bandai idole. usava dei e quadri, Parce statue, qu'il n'est pas tu peux trouver. perché lui non vedeva, Ce lisier tu boussé. i suoi occhi erano Ce oreilles chiusi, tu sourd. i suoi occhi erano Il sordi, tu ignorant. e la ignoranza. Pas tiens à personne qui tu al envers lui. Non c'è nessuno che le portava la parola verso di Mais Dieu, lui, dans son grand amour, ma Dio, il suo grande il amore, envoie une personne ha mandato qualcuno pour dire à nous per que dirci Dieu est dans ce trône. che Dio è sul trono, La terre est sur mon pied. la terra è su Tout ce qu'il marciapiedi, nous peut faire, ogni cosa che noi stiamo il peut facendo, écrire, il peut sta enregistrer dans scrivendo, ton sta livre. registrando sui libri. Et nous avons une conséquence. Noi abbiamo una Nous avons conseguenza, une conséquence abbiamo una conseguenza. si nous faisons un mauvais chemin. Se noi facciamo cattive Mais nous avons une strade, récompense ma noi abbiamo una si nous ricompensa faisons un bon chemin. se noi facciamo buone strade. Dieu n'est pas content avec nous, papa. Dio non ha contato con i Il est nostri irrité padri, avec nous, papa. ha irritato con nostro Mais padre, avec nous, il est amoureux. ma con noi è innamorato con Il dit, on noi. envoie Jésus. Dice, io mando Gesù C'est lui Cristo, qui croit en Jésus. colui che crede in Gesù Paie la Cristo, condamnation. non c'è nessuna Tout ce qui est condannazione. en Jésus. Tutto quello che è in Gesù Paie la Cristo condamnation. non c'è Mais dans la condannazione, vie de Dieu. ma alla vita di Dio. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, tous nos papa, nos tutti i grands-pères, nostri padri,
nonni, pas de bisnonni recevoir le pardon de non hanno Dieu. ricevuto il perdono di Mais Dio, nous, nous ne recevons le ma noi pardon abbiamo de Dieu. ricevuto il perdono di Il n'est pas Dio. une petite affaire ça. Non è una piccola cosa questo, Recevoir le pardon de ricevere il Dieu. perdono di Dio. Beaucoup du monde rôde le pardon Tante de persone Dieu, cercano il perdono di Dio, mais ils n'ont pas recevoir lui. ma loro non ricevono Parce que le questo, diable continue de perché il dominer. diavolo continua a Le dominarli, diable continue à rendre autres coupables. il diavolo continua a rendere colpevoli, Mais le Saint-Esprit, ma lo Spirito Santo l'in libère nous. ci libera, L'in libère nous. ci ha liberato. Nous dans la liberté. Noi siamo nella Nous dans la libertà, liberté de noi siamo Dieu. nella libertà di Dio. Et nous continuons. Continuiamo. Les dieux, vos pères, où sont-ils? Ci padre, dove siamo? Je ne parle pas contre l'ité. I vostri padri dove siete? Je ne rentre dans Dove perdition. sono? Sono persi. Mais un prophète pas vivre éternellement. I profeti non vivono per sempre, Mais mes paroles, ma le mie parole, cependant mes paroles, ma le mie parole, je connais la parole de Dieu. sapete le parole di Dio? Tant qu'il n'est pas fait sur les faits, Finché non fa i suoi il n'est pas effetti, pour retourner vers Dieu. non ritorna verso Dio. La parole de Dieu, La parola di Dio l'éternel, è eterno, travail, lavora, les vivants. è vivente. La parole de Dieu, La parola di Dio les vivants, è vivente, les vivants, è vivente. témoignage de Jésus, La testimonianza di les Gesù vivants, è vivente, les vivants, è vivente. les rend-nous libres, Ci rende libero, les enseigne à ci ignorants, insegna agli la ignoranti sagesse de la Dieu, saggezza di Dio, les illumine les yeux de illumina le personnes, persone, les tient-nous depuis dans la ci dans toglie ténèbres, le tenebre, illumine-nous pas, ci illumina i nostri passi, les amène-nous dans la consolation ci de porta alla Dieu, consolazione di les Dio, rend-nous libres, ci rende les libero, rend-nous libres. ci rende liberi. Il dit, cependant mes paroles, Dice, con le mie parole, mes paroles, le mie parole, mes paroles. le mie parole. Nous allons la Bible un moment Apriamo la Bibbia un momento. dans Somme Nei Salmi 19. Nous mettons le Salmi. doigt ici même dans Zacharie, nous ne pas pour sortir depuis là-dedans. non usciremo qua, mettiamo un segno qua. Somme 19. Salmi 19. Il y a la loi de l'Éternel, Dice, la legge dell'Eterno les parfaits. è perfetto. La parole de Dieu, les parfaits. La parola di Dio è perfetto. Mais il n'y a aucun erreur là-dedans. Non c'è nessun errore Pas dentro. de erreur dans la Bible. Non togliete errore nella Nous Bibbia, tiens erreur dans nous-mêmes. ma togliete gli sbagli Quand nous dentro di tiens noi. erreur dans la Bible, Quando noi togliamo gli errori nella nous Bibbia, tiens erreur depuis dans Dieu. noi togliamo gli errori dentro Dans di Dieu, Dio. peine n'a erreur. Dentro di Dio non c'è errore. Dieu est tout le temps juste. Dio è sempre giusto. Dieu est tout le temps bon. Dio è sempre buono. Psaume 19. Salmi 19, Alléluia. Verset 8. versetto 8. Il dit, la loi de l'Éternel est parfaite. Dice, il precetto dell'Eterno è Toute la, giusto. la Bible est parfaite. Il vostro Bibbia è perfetto. Même je pas peut contacter lui chaque jour. Anche voi lo state contando ogni giorno. Même lui encore le mort. Anche se lui è ancora sull'armadio. Même lui encore dans le sac. Anche nel bagaglio. Il est parfait. Ma lui è perfetto. Même je pas peut lire lui. Anche se voi non state Il est leggendo. parfait. Lui è perfetto. Si je n'ai envie qu'il chose de la porte de Dieu, Se voi avete qualcosa da parte di Dio, lisez la Bible. leggete la parola di Parce qu'il est Dio. parfait. Perché lui è perfetto. La loi de l'Éternel est parfaite. La legge dell'Eterno è perfetto. Qui lui fait? Cosa fa? Il restaure l'âme. Restaura la sua Il anima. restaure l'âme. Ristora Il restaure l'anima. l'âme. Ristora Le l'anima. Saint-Esprit. Lo Spirito Il Santo restaure nous l'esprit. ci ristora il suo La spirito. parole de Dieu. La parola di Il Dio restaure nous l'âme. ristora la nostra anima. Il restaure nous l'âme. Ristora la nostra anima. Il guérit nous l'âme. Guarisce la nostra anima. Il rend nous l'âme libre. Ci rende la nostra anima libero. Liberté. Ci libera, ci la libertà. La Bible dit à nous, La Bibbia ci dice les témoignages de l'Éternel, le testimonianze tout ce dell'Eterno. qui nous lie dans la parole de Ogni cosa Dieu, che noi leggiamo nella parola di il Dio vrai, è vero. il pas histoire, Non è storia. il vrai, È vero. il passé ça, È passato pas questo. pensé. Non Il pensate. y a quelque chose Sono impossible, le cose impossibili che impossible. diventa Pas possibile. rier, Non ridete. pas prendre à la Non légère. pensate alla Dis la leggerezza. réalité. La realtà. Si tu mets la foi, Se tu metti la tu es fede, capable d'arriver ça dans ta vie. può succedere questo nella tua Tu es vita. capable d'arriver ça dans ta vie. Può succedere questo nella tua Que la vita. foi, La tua tu es fede capable può de produire produrre chaque item, ogni tema, chaque evento ogni evento, qui finit arriver quello che è dans successo la Bible. nella Bibbia, Exactement. esattamente, Exactement. esattamente Dans ta vie. nella tua vita. Exactement. Esattamente. De la foi. La tua fede, De la foi. la tua fede. La Bible dit, les témoignages La de Bible dit- l'Éternel est véritable. La testimonianza di Dio è veritale Il rend chance l'ignorant. e rende saggio agli ignoranti.
Dis ensemble avec moi. Dici insieme a me. Moitié ignorant. Io ero ignorante. Moitié ignorant. Ero ignorante. Moitié ignorant. Ero ignorante. Moitié stupide. Ero stupido. Moitié ignorant. Ero Moitié ignorante. ignorant. Ero ignorante. Moitié ignorant. Ero ignorante. Mais témoignage de l'Éternel. Ma testimonianza La dell'Eterno parole de l'Éternel. La parola Il dell'Eterno rend-moi sage. mi ha reso Il saggio. rend-moi sage. Mi ha reso saggio. Le diable, Il diavolo tu rends-moi ignorant. mi ha reso Mais ignorante. Dieu, Ma tu Dio rends-moi mi ha sage. reso saggio. Le diable, Il diavolo permets-moi dans la mi ha captivité. preso in cattività. Mais Dieu, Ma Dio permets-moi dans la mi ha liberté. portato la libertà. Le diable, Il diavolo, le diable, il diavolo. lui empêche-moi de trouver. Mi sta impedendo per vedere Mais le le cose. Seigneur Ma il peut Signore ouvrir mon lisier mi ha aperto i miei pour me occhi trouver. affinché io vedo. Amen. Amen. Les ordonnances de l'Éternel C'è l'ordinanza dell'Eterno, sont droits. il suo diritto. Toute la parole de Dieu qui Ogni est parola là. di Dio che c'è, L'ordonnance, c'est une chose bien l'ordinanza è importante. una cosa molto importante. L'ordonnance, c'est une chose bien importante. Una ricetta è molto importante. Quand je parle con un docteur, Quando vai da un dottore, il y a un millier de médecines contre lui. ha tante medicine, Mais il peut écrire une seule médecine qui concerne toi. ma scriverà solo una medicina che ti concerne. Sa médecine-là, c'est toi qui besoin prendre. Questa medicina solo tu che puoi prendere Pas questa parce que medicina. le docteur là fin donne toi gratuitement. Non perché il dottore ha dato gratuitamente, Tu commences à partager avec une personne tu qui est dans cominci a la case. condividere con le persone che è casa tua. Pour toi, ça. E solo per te. Comme ça même. E così La Bible, la Bibbia il y a une pharmacie remplie avec une médecine. è una farmacia ripiena con tutte le Mais medicine. le Saint-Esprit donne-toi une ordonnance. Ma lo Spirito Santo ti dà solo una ricetta. Le Saint-Esprit donne-toi une Lo ordonnance. Spirito Santo ti dà una ricetta. Pour toi spécifiquement ça. Solo per te, e Pas pour specialmente ton per madame te. ça. Non è per tua Pas pour moglie, ton monsieur ça. non è per tuo Pas marito, pour tes enfants ça. non è per tuoi figli, Pas pour ton frère ça. non è per tuo fratello, Pour toi ça. è per te. Et si tu mets en E pratique, se tu metti in tu pratica, prends-le. tu lo prendi, Comment fin écrire? come è scritto, Il peut faire du bien dans ta farà vie. effetto nella tua vita. Si un docteur fin donne-toi une ordonnance, Se un dottore ti dà una pas ricetta, parce qu'il t'a envie d'écrire non seulement, perché lui voleva scrivere questo per te, parce qu'il doit prendre sa médecine là. perché tu vai a prendere questa La medicina. Bible dit, La Bibbia ci dice, l'ordonnance de l'Éternel, l'ordinanza lui dell'Eterno réjouit à les cœurs. gioisce il cuore delle Li réjouit à persone, les cœurs. gioisce il cuore. Une parole spécifique, Una parola specificamente, une parole vraiment, una parola scritto, lui suit à nous les cœurs. gioisce nel suo cuore, Lui suit à nous les cœurs. gioisce nel suo Si je cuore. n'ai envie, et un les cœurs Se joyeux. voi avete un cuore gioioso, Après tout un problème qui se peut con tutti i passer, problemi che voi state passando, me quoi là-dedans? io credo in Qui questo, sont les cœurs li che attristés. il vostro cuore è Mais il y a une rattizzato, solution. ma c'è una soluzione. Dis à ton prochain, il y a une Il giorno prossimo solution. c'è una soluzione per Quand tu te. es triste, il y a une solution. Quando tu sei triste c'è una Quand tu es soluzione. triste, il y a une solution. Quando tu sei triste c'è una soluzione per Prends la te. parole de Dieu. Prendi la parola di Dio. Dis à bon Dieu, Dici Dio, donne-moi une ordonnance. dammi una ricetta, Donne-moi une parole dammi una parola qui est capable de résoudre mon che cœur. può gioire il mio Et cuore. quand tu peux lire sa parole Quando tu là, leggi questa parola, tu pourrais relève-toi. tu ti ne alzerai. Et continue. E continua. Les commandements de l'Éternel sont purs. Il comandamento dell'Eterno è puro. Les commandements de l'Éternel sont purs. Il comandamento dell'Eterno è puro. Qui dit faire? Cosa fa? Il éclaire nos lisiers. Illumina i nostri Il occhi. éclaire nos lisiers. Illumina i nostri occhi. Quand une place dans un chemin, Quando una parte sulla sua il y a un strada signe ou un tri. c'è un segno di via di accesso. Si nous continuons là-dedans, Se noi continuiamo ad andare dentro, tôt ou tard, nous pouvons trouver un autre bis, un camion peut venir. prima o poi troveremo una strada, Nous un pas qu'on camion, trouve lì. un pullman. Mais sa plaque-là, il peut enseigner nous. Ma questo insegno ci, Il peut ci ouvrir nos insegna, lisiers. gli sta aprendo i nostri Il occhi. peut dire nous pas rentrer là-dedans. Dici, non entrare in questa Un strada. train peut venir. Un treno sta Un arrivando. camion peut venir. Un camion sta Un arrivando. bis peut venir. Un pullman sta Quand tu arrivando. peux rentrer là-dedans, Quando tu tu entri, peux trouver la mort. tu vedi la morte. Nous pas qu'on trouve. Noi non vediamo Sta la morte. treno. Questo treno. Nous pas qu'on trouve Non vediamo l'objet qui peut venir l'oggetto che sta pour arrivando détruire toi. per Mais si distruggerti. tu rentres dans le commandement de Ma se Dieu, tu entri nel comandamento quand di tu Dio, gardes le commandement de Dieu, quando tu tieni il comandamento il di Dio, ouvert ton lisier. ti apri i tuoi Il occhi. ouvert ton Ti lisier. apri i tuoi occhi. Nous continuons. Continuiamo. Les dire, E ci la dici, crainte de l'Éternel est pure. il timore dell'Eterno è puro. La crainte de l'Éternel. Il timore di Dio. Nous bisogna la crainte de Dieu. Dobbiamo il timore Plus di que la Dio. crainte Più che di te, più che de il l'autre timore chose, di tutte le cose, de l'autre chose. di altre cose. Toute bonne personne, Tutti noi nous avons la paix pour moi. abbiamo paura di morire. Tout le monde peur pour moi. Tutti noi abbiamo paura di morire. Tout le monde peur pour moi. Tutti noi abbiamo paura di Et il y a morire. trois la crainte bien Ci sono principale tre timori principali che qui ci est sono, occupée dans nous la vie. che è occupato la nostra Chaque vita. jour de nous la vie. Ogni giorno nella nostra Tous les vita. matins quand nous levons, Ogni mattina quando noi svegliamo nous peur pour moi. abbiamo paura di morire. Parce que quand une bus peut passer, nous Quando un reculons en pullman arrière. passa, noi abbiamo paura di morire. Avant de traverser un chemin, nous guettons Andiamo du scout. indietro.
prima di attraversare la Vraiment strada, guardiamo 10 Parce qu'il nous volte. perd pour mot. Perché noi abbiamo paura di morire. Nous perd pour mot. Abbiamo paura di morire. Et deuxième petite chose, E seconda cosa, nous perd pour malade. noi abbiamo paura di essere malato. Quand nous malades, Quando noi siamo nous malati, avons la crainte. abbiamo timore. Maladie lui amène la crainte. Malattia porta il timore. Et troisième petite chose, E terza cosa, nous perd pour être pauvre. abbiamo paura di rimanere povero. Nous perd pour vivre pauvre. Noi abbiamo paura di diventare povero. Nous perd pour vivre pauvre. Noi abbiamo paura di diventare povero. À cause de ça, nous travaillons. E per questo noi À cause de ça, lavoriamo. nous garder. E per questo noi teniamo Pour le que demain cose. nous aidons. Affinché domani noi À cause de ça, abbiamo. nous pouvons faire un progrès. E per questo noi facciamo i Pour progressi. qu'il ne pas trouve nous par terre. Affinché noi non troviamo per Nous terra. avons la peur pour la mort. Abbiamo paura della Nous morte. avons la peur pour la maladie. Abbiamo paura di essere malato. Nous E avons la peur pour vivre pauvre. abbiamo paura di diventare Mais plus grand povero. qui s'amène la paix là, Ma più grandi questi timori et dans la crainte de l'éternel. è il timore all'Eterno. La crainte de l'éternel Il timore qui besoin dans all'Eterno nous la vie. ci deve essere nella nostra Qui nous vita. pas besoin de peur la mort. Che noi abbiamo paura della morte. L'amour et la vie dans la main de Dieu. La morte e la vita è la mano Qui di nous pas besoin de Dio. peur la Che noi abbiamo maladie. paura delle malattie. Parce que la guérison est dans la main de Dieu. Perché la guarigione è la Quand mano tu es di dans la Dio. crainte de Quando l'éternel, abbiamo timore di Dio, tu ne peux pas pour la crainte pour la mort. tu non avrai timore della Tu connais qui morte. faire? Sai perché? Parce que quand tu quittes ça la terre là, Perché tu lasci questa terra, dans l'entrée paradis, nell'ente del elle paradiso, prend les bras c'è un grande tout abbraccio puissant onnipotente pour chacun de nous per ciascuno di qui noi est dans la crainte de Dieu. che ha timore di Che è nella Dio. crainte Che ha dell'Éternel. timore di Dio. Quand tu es dans la crainte pour Quando Dieu, tu hai timore di Dio, quand tu es dans la crainte pour Dieu, quando tu hai timore di tu as la Dio, porte pour ouverte. la tua porta aprirà. Maintenant, quand tu es dans la crainte pour Dieu, Adesso quando tu hai timore di tu n'as pas Dio, pour peur pour maladie. non avrai mai paura della N'importe qui maladie malattia. qui peut venir. Qualsiasi malattia può arrivare, Maladie passagère, malattia passaggera, maladie chronique, malattia cronica, maladie à la mort. malattia alla Je morte. connais un tien les rois, Sapete c'è un re, Ézéchias. Ezechias, C'est une maladie à la mort. aveva malattia alla Mais la morte. Bible dit une la Ma prière. la Bibbia dice una Tourne preghiera. avec ton prochain, dis une la C'è prière. il prossimo una Dis une la preghiera. prière. Una Tourne preghiera. avec ton prochain, dis une la Giorno prière. prossimo c'è una preghiera. Dis une la prière. Fai una preghiera. Tout ça, frère, là, peut dormir. Tu questo fratello sta dormendo. Frère Louis, tous les peut dormir. Tocca sta dormendo. Dis une la prière. C'è una preghiera. Dis une la prière. Una preghiera. Dis une la prière. Una preghiera. Une la prière. Una preghiera. Tu es capable de changer de maladie Può cambiare la tua en la vie malattia de Dieu. con la vita di Dio. Maintenant, pour peur, Non avete paura pour vivre pauvre, per diventare povero. Dieu les nourrit. Dio Sono mangi enfants. nutrisce i suoi S'il figli. les nourrit, moi non. Se nutrisce Li gli nourrit uccelli, corbeau. nutrisce i corvi, Toi qui sois enfant, tu che tu sei i suoi les figli, pour donne-toi ti darai dans le moment exact. nel momento esatto. Pas peur, Non avere paura. L'amore. La morte. pas peur, Non avere paura. Maladie. Malattia. pas peur, Non avere paura. pauvreté. Povertà. Je t'ai casse, Avete je soldi? t'ai l'argent Avete soldi? dans votre poste, Nei vostri je taschi? te peinant, Non avete? mancé comme un Camminate prince come un et principe princesse de Dieu. e principessa Parce que di nous, Dio. mon Dieu, dans ce Tanti- trésor, pas Questo manque tesoro rien. non manca niente. Amen. Amen. Gagne la crainte plus Avete de timore Dieu. per Dio. Qui s'abat trois qui te Che sauve queste là. tre cose. La Bible dit la crainte de l'éternel, Et le timore les di Dio? subsister, les rester toujours. Rimane sempre. Et les jugements de E i l'éternel comandamenti dell'Eterno sont vrais. è vero. Nous tous besoin passe pas un jugement. Tutti noi dobbiamo passare con un giudizio. Nous tous besoin passe pas un jugement. Tutti noi dobbiamo passare con un Chrétien, giudizio. pas chrétien. Cristiani, non cristiani. Tout besoin passe pas un jugement. Tutti noi dobbiamo passare con un giudizio. Un enfant de Dieu, I figli di Dio je ne passe pas un jugement passano attraverso un pour giudizio recevoir une récompense. per ricevere una Pour ricompensa. recevoir ce qui Dieu a préparé pour Per nous. ricevere quello che Dio ha preparato per noi. Par nos manières de vie, Con il nostro modo di par nos vivere. façons de Con il vie, nostro par comportamento nos di vivere. consécrations. Con la nostra Comment consacrazione. nous permet nous la vie. Come noi stiamo Dans la la vita. crainte de Dieu. Con il timore di Dio. Sa même récompense nous pour Questa è gagner. ricompensa che noi riceveriamo. Amen. Amen. La Bible dit, Bible dit, le jugement de l'Éternel sont vrais Il giudizio dell'Eterno è vero. et ils sont tous justes. E sono tutti giusti. Dieu n'est pas fait erreur. Dio non fa errore. Il juge les cas Giudica i casi exactement comment les besoins étaient. esattamente come deve essere. Il juge les cas Giudica i casi exactement. esattamente. Peine à l'exception de personne. Non c'è eccezione di Peine à nessuno. privilège à une Non c'è personne. privilegio di Mais nessuno. les juger par la justice de Ma verrà Dieu. giustificato Donc nous con trouvons, la giustizia di Dio. ça c'est ce qui est là bien important. Vediamo queste sei cose molto La importanti. loi de l'Éternel est parfaite. La legge Il è restaure giusto. l'âme. Ristora Le l'anima. témoignage de l'Éternel est véritable. Testimonianza dell'Eterno Il è rend veritabile. l'ignorance sage. Rende l'ignoranza saggi. L'ordonnance de l'Éternel sont La droits. ricetta dell'Eterno Elle è giusto. réjouit le cœur. Un gioisce dell'Eterno. Que le commandement de l'Éternel sont Il purs. comandamento dell'Eterno è puro. Il éclaire les yeux. Illumina i nostri La occhi. crainte de Il l'Éternel timore lui dell'Eterno pur, è puro. lui subsider. È giustizia. Et le jugement de E l'Éternel, giustizia dell'Eterno livré, sono ils sont veritabili. tous justes. E sono tutti giusti. Pas dire bon Dieu, pas juste toi Non bien. dire Dio che non sta giudicando Dieu il est giusto. juste.
Dio è giusto. À cause de ça, nous retournons dans E per questo Zacharie, ritorniamo nella Zaccaria, chapitre 1er, primo capitolo, le verset 6. il versetto 6, Il dit, cependant, dice per questo mes paroles le mie et parole les ordres e i miei statuti que j'avais donnés à mes che gli avevo serviteurs, dato ai miei servi, les prophètes, i profeti, est-ce qu'ils pas fin rendre compte le bandimoun aux oreilles? sono raggiunti i vostri orecchi, La parole de Dieu, la parola di les Dio vivants depuis l'air, è vivente les fino adesso, travail dans les cœurs de sta personnes, lavorando nel cuore qui delle est disponible persone. pour écouter, Tutte le persone pour ascolteranno, disponible pour être tutti transformé. sarà disponibile per essere trasformato. La Bible dit, Dieu La peut Bibbia dire, dice, Dio sta dicendo, esquime aux paroles le mie parole qui restaurent l'âme, che pas restaura la récolte, l'anima non ha portato, esquime aux paroles qui rendent ban ignorance sage, pas fin alcool ban là, le mie parole che hanno reso le persone saggi, che esquime erano aux ignoranti, le paroles mie parole qui rendent les cœurs joyeux, che pas rendono fin il, rendre compte ban là, il cuore gioisci, esquime aux paroles le mie parole qui pure, che puro pas fin ouvert les yeux. non hai aperto gli occhi, La Bible dit non, la Bibbia dice no, mais n'a pas fin accepté. loro non hanno accettato di questo, Ils ont fin connaît que la parole de Dieu non hanno saputo la parola di est Dio plus important que toute che è più chose. importante di ogni La cosa, Bible est plus important que toute la chose. Bibbia è più importante di ogni cosa, Il y a du monde capable de prendre compte. alcune persone non Il y stanno a in du monde considerazione, capable de prendre compte. alcune persone non stanno in considerazione Mais la la parola di Dio, Bible est plus important que tout livre qui est ma capable la de Bibbia è più importante di tutti i libri che c'è. Ils se sont retournés E dice che sono ritornati et ils ont dit, E hanno detto, l'Éternel désormais nous a traités comme il avait décidé de le faire, l'Eterno ci ha trattato come deve aver trattato, selon nos voies et selon nos actions. secondo le nostre basi, secondo le nostre vie, Nous le papa, nostre azioni. nous papa, I nostri padri Zophine ignore la parole de hanno Dieu. ignorato la parola di Dio, Zophine ignore Dieu. hanno ignorato À Dio cause de ça, e per questo Zopan récit trouve repos de Dieu. non hanno ricevuto il riposo di Tranquillità di Dio, Dio. la tranquillità di Dio. Mais nous, Ma noi, la parole de Dieu fin cherche nous. la parola di Dio ci ha ricercato, La parole de Dieu fin rentre dans nous la vie. la parola di Dio entra nella nostra vita. Et la Bible dit, la Bible quand la dice, parole de Dieu fin rentrer dans nous la Quando la vie, parola di Dio entra nella nostra vita, nous papa parce qu'il fin résiste la i parole, nostri padri quando hanno rigettato la parola, je fin être jugé par votre voix et par votre action. loro hanno stato giudicati con la loro voce e con la loro azione. Combien d'entre nous connaît Quanto di noi qui conosce nous pas pour être jugé par nos voix, par nos che actions. noi non saremo giudicati con le nostre azioni, con le nostre voci? Nous pour être récompensés par nos voix, par Noi nos saremo actions. ricompensati con le nostre azioni, con le cose che noi stiamo facendo, Mais nous pas pour être jugés, ma noi non saremo giudicati, pour condamner à mort ou à la vie, condannati alla morte o alla pour vita, aller en l'enfer ou à o paradis. nell'inferno o nel En Christ, paradiso. nous déjà et dans la In vie Cristo abbiamo già éternelle. la vita eterna. En Christ, nous peut déjà In assister Cristo à abbiamo ce già droit. seduti alla destra di Dio. En Christ, nous fin déjà fini In Cristo abbiamo già justifiés. stato giustificato. En Christ, nous déjà un enfant bien-aimé de In Dieu. Cristo noi siamo già un verso ben amato Nous di pas Dio. rebelles de nature. Noi non siamo Nous pas ribellione. un enfant de colère. Noi non siamo figli di collera. Mais nous un enfant bien-aimé, Ma noi siamo affectionnant figli de di Dieu. Dio, ben amato, affezione di Dio. Nous faire plaisir à Dieu. Facciamo piacere a Dio. Dieu est honoré par nos Dio è présences. onorato con la sua presenza. Dieu est honoré par nous la crainte. Dio è onorato con il nostro Dieu timore. est honoré par façon qu'il nous peut Dio è vivre onorato con il modo di vivere dans le Seigneur, davanti al Signore, par guide, par direction du con la Saint-Esprit, guida, con lo Spirito Santo, par le aide du Saint-Esprit. con l'aiuto dello Spirito Santo. La Bible dit à nous, La Bibbia ci c'è dice un temps, c'è un tempo, ça va une famille là, queste ça va une famiglie, paix là, queste je persone ignore Dieu. hanno ignorato Dio Et alors, à cause d'un ignore Dieu, e per questo che loro hanno ignorato je Dio trouve la mort. hanno visto la Je morte, trouve la mort. hanno visto la morte. Mais nous, par grâce de Dieu, Noi, per la grazia di nous Dio, ne pas cherchons Dieu. noi ne abbiamo cercato Nous Dio, pas comptons Dieu. noi ne abbiamo amato Dio. Dans 1 Jean, la Bible dit Dieu Primo fait une Giovanni ha cherche detto, nous. Dio ci ha Il cercato, compte en nous premier. ci ha amato per Il primo, compte en nous premier. ci ha amato per primo. Donc Dieu fait une cherche nous. Dio ti ha cercato, À cause Dieu fait une cherche nous. perché Dio ci ha cercato per primo, Il compte en nous premier. ci ha amato per primo, Maintenant, c'est à nous. adesso tocca a Et noi, dans la crainte de l'Éternel. che abbiamo timore Servis aux dell'Eterno. paroles. Usa le sue parole. Dieu pas dire, c'est pas Dieu mon non dice, présence, pas fin sans eux. La mia presenza non mi ha cambiato. Il dit, cependant, mes paroles, mes l'autre, pas fin arrive que eux. Le mie parole e le mie ordinanze. La parole de Dieu, frères et sœurs. La parola di Dio, fratelli e Chaque sorelle. jour, il besoin devant nous. Ogni giorno deve essere davanti a Jour et noi. nuit, il besoin Giorno e devant notte nous. deve essere davanti a Nous noi. besoin morcer par la parole de Dobbiamo Dieu. camminare nella presenza di Dio, con la Transformé par parola la di parole Dio. de Dieu. Trasformato con la parola di Il y en a Dio. beaucoup fin perdu. Tanti sono stati Beaucoup final dispersi. dans la mort.
Danzano della morte. seulement parce qu'ils ont rejeté la parole de Ma Dieu. perché hanno rejettato la foi di Dio. Dieu est content nous. Dio ci ha amato. Il a envie qu'il nous morce dans ses paroles. Vuole che noi camminiamo sulle Parce que parole. ses paroles les restaurent nous Perché l'âme. la sua parola ristora la sua anima. Il rend nous sages. Ci rende saggi. Il rend nous les cœurs joyeux. Ci rende il suo cuore Il gioioso. ouvre nous les yeux. Ci apre i nostri Il occhi. purifie nous. Ci purifica. Il donne nous un jugement Ci juste. dà un giudizio giusto. Nous position La juste. sua posizione La giusta. parole de Dieu. La parola di Dio Il enseigne sur nos ci ha enfants insegnato ai suoi figli comment nous bien vivre. come dobbiamo vivere. Livre de Zacharie. Libro di Il y en Zaccaria. a 14 chapitres là-dedans. Ci sono 14 capitoli. Mais c'est un livre intéressant. È un libro molto interessante. Il donne nous tout. Ci dà tutte le cose. Il Ci donne nous tout qui chose dà là-dedans. tutte le cose. Il montre nous comment nous bien rentrer dans la repentance. Ci mostra come dobbiamo rimettere nella ripentenza. Repentance. Nella ripentenza. Il dit nous, viens que Dieu. Venite a Dio. Dieu est un Dieu qui pardonne. Dio è un Dio che perdona. Beaucoup de Tante persone je trouve toi. ti trovano, Je juge toi. ti giudicano Par ton action. con la tua azione, Par ta façon de vivre. con il tuo modo di Mais vivere. Dieu n'est pas juge toi comme ça. Ma Dio non ti giudica così. Dieu les juge toi par ce que Jésus Dio ti vient giudica faire. con quello che Gesù ha fatto. Jésus fin fini mort pour toi. Gesù è già morto per Jésus fin te. fini donne sur la vie pour toi. Gesù ha dato la sua vita per te. Donc maintenant, Dunque adesso une vie victorieuse. vivi una cosa Une vittoriosa. victoire en gloire et en gloire. Un vittorio è una cosa Victoire vittoriosa. en pas et en pas. Passo dopo passo. Victoire générale, nous ne finissons gagner. Vittoria generale abbiamo già Pour rentrer vinto. dans le ciel, nous ne finissons rentrer. Abbiamo già entrato nel cielo. Mais victoire quotidienne, Ma vittoria lit quotidiana par la foi, è con la dans fede. le nom de Jésus. Nel nome di Gesù Tourne avec ton Cristo. prochain. Gira con te prossimo. Dis-le. Dicelo. Victoire quotidienne, Vittoria lit par la quotidiana foi, e con la fede. dans le nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Victoire quotidienne, Vittoria lit quotidiana. par la foi, Vittoria con la dans le fede. nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Amen. Amen. Votre papa, Dieu finit juger. Il vostro padre vi ha giudicato, Mais à eux, il peut accueillir eux. ma a voi vi sta accogliendo. Votre papa, Dieu finit irrité avec Il eux. vostro padre li ha litigato con lui, Mais eux, ma voi sur lesquels il réjouit. il suo cuore vi gioisce. Je ne sais pas qu'on est quand un papa trouve ses enfants. Voi non sapete quando Je ne il sais pas padre qu'on vede est il une maman figlio, quand trouve ses enfants. quando la madre vede il figlio, Comment vous êtes content? non sa quando Si è vos enfants contento. finissent partis, I vostri figli sono après partiti, 3 jours, ils rentrent dans votre case. dopo 3 giorni torna a casa, Je te prépare meilleur manger pour eux. voi preparate il miglior cibo per Je te lui, prépare la chambre pour eux. prepara la loro camera per lui. Les enfants peuvent retourner. Il vostro figlio sta ritornando. Il est capable n'importe qui l'âge il était. Può essere qualsiasi età è, Quand il est venu, quando je peux ritorna, m'aider. voi lo abbracciate, Je peux cocoler lui. voi lo coccolate, Parce qu'il les autres enfants. perché i vostri Il figli est capable d'infinir marié può aussi. essere è già Capable d'y sposato, son madame. ha già avuto Capable d'y sua son moglie, enfants. ha già avuto i suoi figli, Mais l'amour ma l'amore dans lequel une maman, nel cuore di una dans lequel madre, un papa, di un cuore di un padre, pour ses enfants, per i suoi figli, personne n'est pas capable de tirer. nessuno può togliere, Personne n'est pas capable de tirer. nessuno può togliere. Un amour spécial, Un ça. amore speciale, Un amour extraordinaire, è un ça. amore straordinario. L'amour dans L'amore lequel, nel cuore bon Dieu, di Dio pour toi, per te, personne n'est pas capable de tirer. nessuno può Pas togliere. ton action, Non è con la tua azione, pas ton travail, non è il tuo pas, lavoro, pas ce qu'il te peut donner, non per quello che ti sta dando, pas ce qu'il te peut faire. non per quello che sta facendo, Personne n'est pas capable de tirer. nessuno può togliere, Parce qu'il est content en toi. perché ti ama. Une maman à la terre, Una madre sulla un terra, papa à la terre, un padre sulla terra, un petit larage capable un énorme, piccolo collera che c'è, un petit la haine capable de un rentrer, piccolo odio può une entrare, irritation una piccola irritazione capable de rentrer. può entrare. Nous, Dieu, tu es pareil Anche Dio era envers uguale nous, papa, verso nostro padre, parce que la grâce pas encore rentrée. perché la grazia non è ancora Jésus pas entrata. encore complet ce Gesù non travail. è ancora completo il suo Mais lavoro, Jésus finit complet ce travail. ma Gesù ha completo il Nous suo lavoro. applaudissons le Seigneur un moment. Nous Applaudiamo il applaudissons le Signore, Seigneur un Signore. moment. Donne le Seigneur la gloire. Merci Seigneur. Diamo al Signore la Tu gloria. as Grazie accompli ton Signore. travail. Hai Tu as compiuto il tuo accompli ton lavoro. travail. Hai compiuto il lavoro. Frères et sœurs, Fratelli e sorelle, nous avons une grande place qui nous occupe. noi abbiamo un grande posto che noi Dans le royaume, occupiamo bon Dieu. nel regno di Dio. Une grande place qui nous occupe. È un grande posto che noi À la occupiamo droite de Dieu. alla destra di Dio. Nous avons une grande place qui nous occupe. Abbiamo un grande posto che noi De la part occupiamo de Dieu. dalla parte di Dieu a une Dio. grande confiance sur toi. Dio ha un grande fiducia su di te. Dieu a une grande espérance sur toi. Dio ha una grande speranza su di Toi, tu te. es sur la lumière. Tu sei la sua luce. Toi, tu es son consolateur. Tu sei il suo consolatore. À travers toi, tu peux consoler. À Tramite travers lui, toi, lui ti il peut consolerà. consoler les Lui autres sarà personnes. consolato le À altre travers persone. toi. Attraverso di Il te. peut tirer abattre les autres personnes. Ti dà altre À persone. travers toi, Attraverso di te. il peut travailler dans lesquels les autres Lavorerà personnes. le persone nel suo cuore. C'est important. Vostro è importante. C'est important. Vostro è importante. Lis le livre de Zacharie. Leggete il libro Je peux trouver. di Zaccaria. Tu es un prophète. Troverete un Tous les temps, profeta. on pense à nom-là. Ogni volta che Ti io parlo appelle di questo Giosuè. profeta, il suo nome è Giosuè, Excuse-moi, sacrificateur. sacrificatore. Tu es un Era sacrificateur. un sacrificatore.
Ce linge sale. il suo vestito era sporco. Satan ti peut condamner. Satana che lo condannava. Satan il est là pour condamner toi. Satana è qui per Mais condannarti, le Seigneur il est là pour libérer toi. ma il Signore è qui per La Bible liberarti. dit dans fraction La Bibbia seconde, dice, frazione di secondo, Dieu fait une sonde à linge. Dio ha cambiato questo Fin vestito, purifier sa ha sacrificateur. purificato questo Il dit sacrificatore. de pas péché. Dice, tu non peccherai Dieu più. dans fraction seconde n'est Dio capable de nel pardonner frazione toi. secondo può perdonarti. Pas vivre dans condamnation. Non vivi la Pas vivre dans condannazione, culpabilité. non vivi la La colpabilità. repentance de Dieu. La ripentenza di Dio Il commencer dans l'église. comincia nella Chiesa. Il commencer dans l'église. Comincia nella Livrer Chiesa. les jugements de Dieu È pour vero, il commencer dans giudizio nella l'église. Chiesa, Mais inizia nella la Chiesa. repentance de Dieu, il commençait dans l'église. Ma la ripentenza di Quand Dio le inizia peuple est nella en Chiesa. approche avec Dieu, Quando il popolo deve avvicinarsi a première Dio, chose qu'il prima bisogna cosa che faire, devi fare, il besoin de dire, oui, mon devi péché. dire, ho peccato. Commencement de la prière, mon fin Inizia dire. la parola della preghiera, ho detto, Tout pécheur, tutti i peccatori, personne pas parfait ici. nessuno è perfetto Nous, qui. tous nous pécheurs. Tutti noi siamo Quand nous peccatori. rentrons, Quando noi nous entriamo, disons, Seigneur, c'est toi qui parfait. diciamo, Signore, solo tu che hai De la perfetto. loi qui parfait. Sotto la legge è Restaure perfetto. mon âme. Restaura la mia Mon anima. sentiment condamné. Mi sento Mon condannato. sentiment abattu. Mi sento Mon sentiment abbandonato. perdu. Mi sento Mon perduto. sentiment Mi découragé. sento scoraggiato. Mon sentiment de la foi Mi défaillé. sento una fede staffato. Mais ce matin, Ma stamattina je mets mon confiance en toi. metto la mia fiducia in te. Combien parmi nous mettons confiance en Dieu? Quanti di noi mettiamo la Ce fiducia matin in Dio? même. Stamattina Combien de stesso. personnes croient que le Seigneur est capable de faire une grande chose dans Quanti la di vie noi ce matin crediamo che même? stamattina il Signore può fare qualcosa nella Dieu sua pas vita? tarder. Dio non Ce matin même, il est tarda. capable de faire. Nous E mettons debout. stamattina Nous mettons Dio può debout. fare qualcosa nella tua vita. Oh Dieu, nous Ci dans ta mettiamo in piedi. présence. Nous commençons à prier. Nous commençons à prier. Nous Cominciamo a avons 10 pregare. minutes